Situasaun seguransa iha rai-laran hahú husi loron 22 fulan Juñu to'o loron 3 ohin loron kontroladu. Liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira ne'e, Komandu PNTL servisu hamutuk ho Ministériu Interiór, inklui SECOMS, informa situasaun seguransa iha territóriu nasionál ba públiku iha salaun Ministériu Interiór, Vila Verde, Dili. Portavós Komandu PNTL informa, husi loron 22 fulan Juñu to'o loron 3 fulan ne'e, situasaun seguransa iha territóriu nasionál la'o kontroladu. Tanba PNTL hamutuk ho parseiru sira kontinua hala'o vijilánsia no monitorizasaun, espesialmente iha área urbana hanesan Dili, Covalima, Maliana, inklui Ermera. Ekipa konjunta mós deteta hotel balun fasilita prátika atividade prostituisaun ba minoridade sira. No durante semana ne'e nia laran, Komandu PNTL konsege rejistu kazu hamutuk 81, ne'ebé kompostu husi kazu asaltu iha 23, violénsia doméstika 36, ofensas integridade fízika iha 17, kazu kontrabandu hitu, inklui kazu ameasa iha neen. No kazu hirak ne'e, maioria akontese iha Dili, liuliu postu Dom Aleixo, Vera Cruz no Cristo Rei. Ohin hamutuk ho ha'u Superintendente Polísia João Belo dos Reis, hanesan portavós seguransa husi Ministériu Interiór, hakarak atualiza informasaun ofisiál kona-ba evolusaun no situasaun seguransa iha territóriu Timor-Leste laran tomak, husi perspetiva semanál no dadus ne'ebé ami simu husi munisípiu sira. Primeiru, situasaun seguransa interna, hahú dia 22 de junho até ohin, dia 3 de julho, formalmente situasaun seguransa iha kontrolu laran. PNTL ho nia parseiru sira kontinua halo vijilánsia no monitorizasaun, espesialmente iha área urbana hanesan Dili, Suai, Maliana, Baucau no Ermera. Hanesan iha loron hirak liubá, ha'u hato'o ba maluk sira, iha tersa-feira liubá, ekipa konjunta deteta hotel balu ka fatin balu fasilita halo esplorasaun seksuál direta ka indireta ba minoridade sira. Operasaun ba kazu hanesan sei kontinua. Para ita labele fó fatin ba ema estranjeiru ka ba ema timoroan sira halo esplorasaun ba ita-nia minoridade sira. Dadus krime semanál, hakarak update ba maluk sira katak durante semana referidu hanesan ohin ha'u temi ona, PNTL rejista kazu hamutuk 81 iha nivel suku to'o mai nasionál, ne'ebé kompostu husi kazu 23 asaltus, violénsia ba jéneru ka violénsia ba doméstika ninian hamutuk 36, ofensas integridade fízika hamutuk 17 kazus, kontrabandu sete kazus no ameasa hamutuk seis kazus. Maioria kazu sira-ne'e akontese iha Dili, mais aas liu iha postu administrasaun Dom Aleixo, Vera Cruz no Cristo Rei. Ita-nia polísia tránzitu husi nasionál to'o ba munisípiu mós halo servisu maka'as. Hodi rejista mós kazu, 54 kazu asidente ne'ebé kauza ema mate na'in-tolu, ema kanek grave na'in-ualu, i kanek kmaan hamutuk 58. Ami nota katak fatores sira ne'ebé kontribui hodi asidente sira-ne'e mosu maka primeiru, violasaun ba regras tránzitu. Segundu, Aleinde ne'e, munisípiu Dili mós rejistu kazu asidente hamutuk 54. Husi kazu hirak ne'e, balun lakon vida, kanek kmaan no kanek todan. Iha mós fatór sira ne'ebé kauza ba asidente ne'e maka violasaun ba regra tránzitu, kondús veíkulu sira ho kondisaun lanu, kondús ho velosidade másimu, inklui kontribui mós husi dezastre naturál, rai halai no rai monu liuliu iha área rurál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.